Анна Ивановнӑн магнит терапийӗ сывлӑхшӑн усӑллӑ тенине сахал мар илтнӗ. Анчах ӑна килте усӑ курса сывалма пултарнине халь тин пӗлнӗ. Тӑванӗсем «Алмак 01» аппарата усӑ курма сӗннӗ ӑна. Пӗр хатӗрпе тӳрех сыпӑсене те, ҫурӑм шӑммин чир-чӗрне сиплеме те пулать иккен. Хатӗре усӑ курма пӗртте йывӑр мар. Тухтӑртан сӗнӳ-канаш илсе инструкцие ҫеҫ пӑхӑнмалла. Мана килтен тухмасӑрах магнитотерапипе сипленме сӗнчӗҫ. Эпӗ «Алмак 01» аппаратпа усӑ куртӑм. Ҫемьере камӑн та пулсан ҫурӑм ыратать пулсан е сурансене сиплемелле чухне эпир тӳрех ӑна усӑ куратпӑр. «Еламед» компани нумай ҫул медицинӑра тата килте усӑ курмалли хатӗрсем туса кӑларать. Оборудование пӗрле илсе ҫӳреме те меллӗ. Вӑл пысӑк та, йывӑр та мар. Усӑ курма юраман сӑлтавсем пулмасан «Алмака» физиотерапевтсем те сӗнеҫҫӗ. Вӑл темиҫе ҫул ӗҫлеме пултарать. Ҫав аппаратпа сипленме хӑрамалла мар. Чӗрене те япӑх тумасть вӑл, давлени те хӑпартмасть, шыҫӑ чирӗсем пулсан та хӑрамалла мар. Ҫак магнит аппарачӗ вот, юн тымарсене хускатса пӗтӗм ыратакансене ирттерет. Шыҫӑ вырӑнсене ҫавӑн пек ӗнтӗ ирттерсе ярать. И пулӑшать пӗтӗм организмри клеткӑсене тӑранма пулӑшать. Сыпӑсем ыратнипе ҫыннӑн ӳт-пӗвӗ шыҫать. Артрит е артроз аталаннӑ вӑхӑтра кӗлеткен тӗрлӗ вырӑнти клеткисем те шар курма пултараҫҫӗ. «Алмак 01» вара юн ҫаврӑнӑшне йӗркелеме пулӑшать, сыпӑсене кислородпа тивӗҫтерет. Кунӗпе сахал хусканакансемпе ывӑнса ҫитиччен ӗҫлекенсемшӗн те аппарат усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӑна аптекӑсенче йӳнӗрех хакпа туянма пулать.